Des i Brifysgol Gaerdydd achos chi'n cael ei dysgu ar campus ysbyty. So chi'n cael teimlad o'r awyrgyll, beth mae'n mynd i fod fel yn gweithio yn ysbyty, chi'n gweld cleifion pob dydd. Pan mae myfyrwyr ni'n mynd am gyfweliad am swydd, mae mwy a mwy o ysbytai'n gofyn ydy'r gallu i siarad Gymraeg gen ti? Dwi'n meddwl bod siarad Cymraeg wedi helpu fi i gael lle ar y cwrs yn y tro cyntaf. Os mae bod yn dwyieithog, mae'n galluogi fi i ddarparu gwasanaeth ychwanegol i fenywod y teuluoedd dwi'n edrych ar ôl. A wedyn tynnu bys off, gwasgu'r aer i gyd mas. Ie. Mae'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol wedi um, fuddsoddi'n eang iawn ym maes iechyd ar draws Cymru. Mae yna uh, bron 100 o ddarlithwyr o fewn y Coleg Cymraeg Cenedlaethol a dros y blynyddoedd diwetha' mae nifer sylweddol ohonynt wedi bod ym maes iechyd. Fel tiwtor personol, rwy'n ymwybodol bod y rhai myfyrwyr yn wedi bod wedi cael eu haddysg yn gyfan gwbl trwy, trwy gyfrwng y Gymraeg a mae'n bwysig bod ni'n uh, rhoi'r siawns i nhw astudio yn y brifysgol yn y Gymraeg. Yn rôl i fel tiwtor personol ydy cynnig unrhyw gefnogaeth mae Nia angen. Mae fy Nghymraeg yn rhydlyd iawn. Mae prifysgol yn annog ni i siarad Cymraeg. Wel, beth o'n i wedi sylweddoli gyda hyder y myfyrwyr yw bod e'n bwysig i ddechrau yn gynnar. So felly ni wedi trial dod i gweithdai sgiliau cyfathrebu Cymraeg mlaen o'r flwyddyn gyntaf trwy i'r um, bedwerydd flwyddyn. Fi'n credu bod e'n bwysig iawn bod ni'n cynnig um, gwasanaethau Cymraeg i pobl sy'n defnyddio'r gwasanaeth iechyd o'r cychwyn cyntaf, achos dylse ddim fod dyletswydd ar y claf neu'r defnyddiwr y gwasanaeth, y dyletswydd ar y gwasanaeth iechyd i ddarparu'r gwasanaethau. Mae'r cymdeithas nawr, mae mwy o bobl yn siarad Cymraeg, felly mae fe'n bwysig bod um, gweithwyr iechyd yn gallu mynd o'r ysbyty mewn i'r cymuned, mewn i'r tŷ, a siarad iaith gyntaf um, y poblogaeth yma. Nes i cwrdd â teulu o'n nhw'n siarad Cymraeg, plentyn nhw oedd hi'n cael epilepsi. A jyst y ffaith o'n i'n gallu siarad Cymraeg gyda hi, os na gyd oedd hi'n um, gwybod, na gyd oedd hi'n gallu siarad. Fel, yn, ma hwnna'n reward dda, mm. yn gwybod bod fi'n gwneud hwnna, bod fi'n gallu helpu hi. Mae'r ma cleifion sy'n gallu siarad Cymraeg a moyn siarad Cymraeg mor falch i weld bod ni'n gallu, yn enwedig pan maen nhw'n sâl ac yn teimlo'n ofn. Ar y ward dementia, oedd dyn ni claf, a ni'n gwrthod siarad dy unrhyw un. A um, o'n wedi sylweddoli bod fi'n gallu siarad Cymraeg, so o'n wedi gofyn fi treulio amser gyda hi a siarad Cymraeg iddi. Erbyn diwedd yr wythnos, o'n i'n dechrau siarad â fi un neu ddau gair yn siarad Cymraeg, a wedyn oedd e'n neis gallu rhoi rhywbeth i hi a cael rhywbeth nôl.